Мен Нурмукан Төлөгөн 1966 жылы Кытай Халык Республикасында туулдум. Шинжаң Кумыл аймагы Батыстау аулу Өрүктү кыстагынан 2008 жылы тарыхый отаным Казакстанга конус аудардым. Осы Шинжаң Кумыл аймагы Батыстау аулу Өрүктү кыстагында менин Zandılı kötürüge bergen 49 yılda kötürüge bergen 3 jansanın 4 mausumduk 533 mau jaylım jerim bolgan. Osu jaylım jerge 2010 yılı jaylım tılıktırıp karajatı deytin karajat bölüngün. Osu jaylım tılıktırıp karajatın Мен 2010 жылдан 2016 жылға шейін толық пайдаландым. 2016 жылы белгісіз себептермен бұл жайылым тұрақтыру қаражатын тоқтатып тастады. Сондықтан 2017 жылдан 2023 жылға дейін 7 жыл барысында осы жайылым тұрақтыру қаражатымды толықтай Қайтарып беруін Қытай Халық Республикасынан талап етемін. Сонымен бірге осы арызымды Бірлескен Мемлекеттер Ұйымынан, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымдарынан сұрап беруін өтініп сұраймын. Бұл заңда Еуропаның қай жерінде жүрсе дағы осы Karajatı toluk paylanuğa boladı dep aşık körsötülgün. 2023 yıl Sәуірдің 25-і. Kadir Mekenjayım, Almaty oblısı, Uzunagaş, Audana.